Et ass mëttlerweil déi drëtt Editioun vun der Schoulfoire zu Biergem. Et ass d'Monnerecher Elterevereenegung, déi dës Foire fir d'Schüler aus dem Fondamental organiséiert. D'Nadia Kaufmann, Presidentin vun dëser Elterevereenegung, huet eis erkläert, wéi déi verschidde Lycéeën ausgesicht goufen, déi sech hei presentéieren. Mir invitéieren ëmmer natierlech Monnerech, Schëffleng hu mer invitéiert, Suessem hu mer invitéiert, mir hu Reckeng invitéiert an dëst Joer ass nach Leideleng mat dobäi komm. Dat huet bësse mat domadder ze dinn, datt mer jo am Fondamental Direction régionale kruten an dat sinn eben déi verschidde Gemengen, déi an där Direktioun dra sinn. Mir schreiwen alleguer d'Lycéeën un. Mir wësse jo scho bëssen, ween interesséiert ass ze kommen, mee mir hunn och all déi aner Lycéeën ugeschriwwen aus dem Land. An da kënnt et eben einfach dozou, datt sech awer e bëssen lokal Lycéeën sech souwisou mellen an déi ab und zu mol e bësse méi speziell Lycéeën aus dem, aus der Stad, déi mol eng nei Sektioun hunn oder wéi e Fieldgen, déi e bësse méi eppes Spezielles ubidden, déi kommen och ëmmer ganz gär heihinner. Mär goufen ugeschriwwen vun der Monnerecher Gemeng, déi dat hei organiséiert. Dat heescht, hei ass fir d'drëtt Kéier. An du krute mer gefrot, ob mer hei géife matmaachen, fir datt d'Kanner eis Froen stellen ze kommen iwwert eise Lycée. Mär hunn eis Offre scolaire do, mir hunn eis Hierbicher do, mir hunn d'Invitatiounen do fir eis Porte ouverte. An natierlech hu mer och eisen Uelzechtkanal hei, wou mer Filmer weisen, d'Aktivitéiten. Mir hunn natierlech och andauernd Professeren hei, Schüler hu mer déi vum Uelzechtkanal hei. Ma ech fannen dat hei cool, dass hei verschidden Lycée sinn an da kanns de och bëssen matkréien wat sou am Lycée leeft. Wann ech an de Classique gi wëll ech gär an den LHCE, well ech fannen et einfach cool an den LHCE ze goen an och vläit wann ech Technik gi ginn ech LCL gär. Mir maachen dat nämlech. Also ech fannen dat gutt, well et kënnt een och vill Saachen also wëssen an dann och Froen, e puer Froe stellen an da wësse méi vun Lycée an dann jo. Ech wëll och Klassik goen, well ech wëllt eng Joffer ginn. Haut ass et cool hei. Ech wëll puer Lycéeë kucke goen, well ech nach net weess wou ech soll higoen. Ech mengen LTL ass déi eenzeg wou ech am meeschte gären hunn.